Уӕрӕсейы хицауад хӕстӕгдӕр ӕртӕ азмӕ рахай кӕндзӕн авд миллиардмӕ 500 милуан сомы Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты экономикон райрӕзты программӕтӕн. Уый бабар кодта бӕстӕйы премьер-министр Михаил Мишустин. Уынаффӕ рахастой Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты экономикон рӕзты стратегион сессийы протоколтыл ӕнцайгӕйӕ. Сӕрмагонд ӕмбырд ацыд фарон дыууын ӕхсӕзӕм ноябры. Афтӕмӕй Цӕгат Кавказы федералон зылды пилотон регионты Цӕгат Ирыстон, Мӕхъхъӕл ӕмӕ Дагестаны энергетикӕ ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады куыстуӕтты экономикон райрӕзтӕн рахай кӕндзысты авд миллиард ӕмӕ 500 милуан сомы. Рухстауӕн министрады регионтимӕ иумӕ фыццӕгӕм февралмӕ бацӕттӕ кӕндзысты 2030 азмӕ астӕуккагмӕ профессионалон ахуырады райрӕзты программӕ. Къабазӕн рахай кӕндзысты 11 миллиард сомы. Уыимӕ ма фыццӕгӕм маймӕ развӕлгъау банымайдзысты автомобилон фӕндаджы арӕзтады аргъ. Фӕндаг хауы Цӕгат Кавказ ӕмӕ Сау денджызы туристон кластертӕм. Уӕрӕсейы туризмы комитеты арӕзтады ӕмӕ экономикон рӕзты министрадтимӕ, уыимӕ паддзахадон корпорацитимӕ снысан кӕндзысты туристон инвестицион проекттӕ. Уӕлдай ӕргом аздахдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды хӕххон курортты инфраструктурӕйы райрӕзтмӕ. Уымӕй уӕлдай ма регионты гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзыной технопарктӕ. Сӕ снысаны проекттӕ регионтӕ хъуамӕ бацӕттӕ кӕной фыццӕгӕм мартъимӕ.